Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin special squishy tag dan aku kredit ke apa ke Salma Dumadi. So jangan lupa cek videonya ya. So yeah guys, don't forget to let's get started. Yang pertama squishy dari orang spesial. Untuk dari squishy orang spesial aku beli ini tuh dari kakong aku, dari akongku, dari kakek aku. Squishy nggak terlalu suka, aku suka banget sering squish. Nah ini belakangnya. Kayak seperti bersyukur gitu. Next itu yang kedua, tag yang kedua yaitu squish yang didapat sebagai hadiah. Untuk itu aku pilih ini tuh Ready Kakak Hamster by Ready. Itu super besar gitu sih. Dan ini aku mau jual, akan aku jual. Jangan lupa beli ya. Nah, nggak tak jual. Dan aku ini aja. Buat kemarin itu aku bikin hamster ini sama temen aku. Jadi aku pengen ini tuh hadiah karena pas nanti kan jangan lupa lihat yang squishy jual from shop Koreani itu aslinya bukan squishy jual tapi squishy haul ya. Itu salah ketik aja. Oke. Next itu squishy yang wanginya menggoda. Dan itu aku masih sama beli ini tuh wanginya enak banget dan ini tuh squishy yang paling suka banget. Wanginya tuh kayak parfum gitu, kayak apa sih, kayak apa gitu nggak tahu. Bagi yang punya squishy ini yang tahu baunya kayak apa boleh komen juga di bawah ya. Next yaitu merek squishy yang punya ciri khas. Aku pilih ini Melon Brats. Ini ada kayak MD-nya gitu. Ini aslinya homemade tapi gak apa-apa lah ya. Bentar ya. Oke guys, next yaitu squishy yang unik ya. Squishy yang unik. Untuk squishy yang unik yaitu pam. Kalian pasti tahu karena aku suka banget sama ini squishy ini. Karena ini tuh dari mama aku. Ini spesial banget dan unik banget. Pakai nambahin makeup. Halo. Next yaitu squishy yang dapat diperlakukan khusus. Untuk itu aku pilih yang mini yaitu ini Panda Melon Bun karena ini tuh bisa diperlakukan apa aja. Tapi ini tuh nggak slow, jadinya aku bisa perlakukan ini apa aja. BTW ini squishy-nya. Ini depannya. Maaf ya. Tanpa aku makeup gitu. Next yaitu squishy yang luar biasa ukurannya. Untuk oh ya guys, menurut katanya sama Dumadi ini tuh kalau yang misalnya yang luar biasa ukurannya itu kayak misalnya ukurannya besar banget atau ukurannya kecil banget. Untuk ini aku pilih yang kecil. Untuk itu aku pilih ini. Untuk itu aku pilih ini tuh mini banget, sejempol aku, sama kayak Panda Melon Bun.
tapi ini nggak tahu sih namanya apa. Aku tahu melon bun tapi nggak tahu judulnya itu. Judul gambarnya itu apa. Next yaitu hal istimewa yang pernah kalian lakukan. Menurut aku istimewa itu membantu Oti dan Adun. So ya guys, thanks for watching dan jangan lupa untuk klik like. Maaf ya aku agak alay di video ini, dan jangan lupa untuk klik like, komen di bawah. Komen sebentar lagi aku bakal bikin video apa lagi, dan jangan lupa di share ke teman-teman kalian ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.